Пюльгюртун той пуситерна сагазнда хажнгада халар. Пукунде олар хон хонсалганар. Олар на муниципальный пустер усаглар на пасхе. Тиксы республика на чутажлар сёбрат ущенер на алхстанар. Паза пукун улгорна сагалган хакаси дага алхонинда тохштхан улсха. Инга тах салтадлар гашиткан кызларге улгор сёбе чил кызитеп танлар шитерган. Александр Тапанов тыңарынан Национальный драма театрының артизы Арликин Таламчевға Хакасшының күскудегі пайрымы дек оға атаныңлы бұл барды. Аға Хакасшына саблық артизы ат берілді. Менің ам көңнім көдірсе, көдір парғын бұрай. Менің театрға, мен театрда ам ұлымы құшақсы тоғыным. Бұл награды қайды, звание заслуженный артист, ол мені қайды терге. Уламох пик гынык тогынарга сынады. Коллективтин хады. Талмачевтардын амды пазыпыр пухдар хаспар. Шохтырга керек республика сининдеги пайрымды олары Хакасинын ротор маринда аралызып Алтай Айманның алын алгынар. Постын родынын инже-инже уя шетірі пішеткінерін төлі хайде узарылштықынан беди оны сөбірі көсткан. Ағбан ғорыптың адынан чаптықыптар шықынар, ағбан пектір айманың астына яқтыр келгенар. Біздің ветка пісік. Чурдикова, Атанаев, Астанаевы, вот пісқарындыс. Вот анның парша пістің самый рот Астанаевтар. Үштін тойында бұлғын народ позының ибін жазан. Аймақ шиз темдіп стол салған. Оларына өнетін өселген комиссия балан. Ташты пайманын келген Солтрековтар сынықтық жыларына түрзер Астанбах Амзирға олан елі жерштірбенар. Роттан ең ұлғылары ербін оттан ебіріп айтыс бастап ұсқанар. Нандырығылығы тақпық болған. Пи аймандағылардың үнде тадыр ебісінді Диспирековтар сұлықталғынар, асқыс шер үшін Тороковта тұрсқынар, шыра айманның алынын тізен арышта аяқтар алғынар. Күскілдегі пайрымды тексі шонға Хакас шизін абзан боларыңдай болған. Анын аймағын Роттердің пасқы республикадағы музей тоғыншылары ағылғынар. Талғын, борсықтыр, базы аршы, мастер-класс күйшіп, ходи можна посқа талғын едімзігі. Сөбірілер постарының әдек сына сығып таңыстырғынар. Роттер Марының арылышыларына болғынылы алынжы сайықтар жетірілгінар. Бір сөзінің үртін той шылығын шоның күнін матып көдірген. Көп шон тілісемер аймақ. Аймақтардың сен кілсе, тұғынарғы сүрепсем, дағыныстырғы, қажанок күрбен, кізлеріні күрсіл сөз. Тадыр сесі балаға мұрды мұнды. Байрымны ұлымақ сүрегленер Хакасиның артистері, олардың мойнары, базы сарынары.